Maluk sira, Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, servisu hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, foin lalais iha loron 28 fulan Agostu tinan 2025, no to'o loron 1 fulan Setembru tinan 2025 realiza Dili International Trade Expo ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Maluk sira, husi Dili International Trade Expo ne'ebé MCI hamutuk ho CCITL organiza ne'e rezulta akordu lubuk ida ne'ebé emprezáriu nasionál no emprezáriu Timor-Leste konsege asina iha momentu ne'ebá. Saida maka sai benefísiu ba Timor-Leste husi Dili International Trade Expo ne'e? Tuirmai ita akompaña entrevista ho koordenadór ba Gabinete Kooperasaun Parseria no Reforma, Señór Elias de Jesus Fátima, husi Ministériu Komérsiu Indústria. De'it rezultadu jerál ba ita-nia atividade Dili International Trade Expo, ne'ebé konsege mobiliza partisipasaun mais de 200 empresas nasionál no internasionál. Klaru, liu ne'e, 270 empresas, inklui husi ne'ebá 95 husi internasionál, no 185 husi Timor-Leste ninian. Ita prepara booth ba 250 de'it, komu ita-nia partisipante liu tiha ita-nia booth ne'e, entaun ita mix sira, kategoriza sira bazeia ba sira-nia atividade. Hirak ne'ebé mak atividade hanesan, ita tau hamutuk. No mós atrai vizitante doméstiku no rai-liur, hanesan atu informa mós katak vizitante sira husi rai-liur totál 190. Ne'ebé mak mai husi rai-liur, husi nasaun viziñu sira. No expo ida-ne'e mós hanesan plataforma importante hodi promove ita-nia produtu lokál, servisu sira ne'ebé mak timoroan sira hatudu, inovasaun no kultura husi timoroan ninian. Hodi aumenta vizibilidade Timor-Leste iha nivel internasionál, no hametin oportunidade parseria. Sira emprezáriu internasionál sira partisipa ne'e hanesan Índia, Austrália? Sin, atu fó informa mós katak nasaun hirak ne'ebé partisipa, primeiru husi Indonézia, husi Malázia, husi Singapura, husi Kamboja, husi Brunei, husi Fiji, husi Índia, husi Austrália, no nasaun hirak ne'ebé mak, Makau, partisipasaun husi Makau no Xina rai-boot. Nasaun hirak ne'e mak partisipa iha ita-nia eventu ida-ne'e. Balu mai hanesan vizitante de'it, balu mai prezensa iha booth ne'ebé mak ita prepara. Ita haree katak iha durante Dili International Expo ne'e, iha mós Dili International Forum Business. Sin. Ne'ebé iha atividade Forum Business ne'e rezulta mós asina akordu lubuk ida entre emprezáriu nasionál no internasionál. Mais ou menus bele relata husi atividade tomak, mais ou menus akordu hira maka Timor-Leste, emprezáriu Timor-Leste ne'ebé fasilita husi MCI, ho no mós CCITL, hodi konsege asina entre emprezáriu nasionál no internasionál sira iha eventu ne'e rasik. Di'ak, durante Expo ita konsege formaliza 35 akordu parseria. Ne'e inklui MOU no kontratu komersiál. Iha área prinsipais sira mak hanesan esportasaun kafé no produtu agríkola, parseria ba dezenvolvimentu manufatureira, kolaborasaun iha teknolojia dijitál, inisiativa agrikultura modernu no sustentável, no parseria ba dezenvolvimentu kapitál umanu, liuhusi MOU entre IOB, ita-nia Institute of Business, no Sekolah Ekspor Indonesia, ne'ebé mak sei estabelese sira-nia fakuldade ida mós relasiona ho ekspor. MOU, estabelesimentu akordu entre emprezáriu nasionál no internasionál, sira-nia maioria husi ne'ebé, mais ou menus Timor halo akordu ho Indonézia, ka mós iha mós nasaun sira hanesan Xina? Várius setór privadu husi nasaun sira partisipante ne'ebé mak asina ho ita-nia setór privadu timoroan. Liuliu husi Indonézia, husi Xina rai-boot, husi Makau, sin, nasaun hirak ha'u mensiona ne'e mak halo akordu ho ita-nia timoroan sira, setór privadu, liuliu setór privadu sira, atu oinsá bele servisu hamutuk no sira bele mai investe iha ita-nia rai. Depois de estabelese akordu entre ita-nia emprezáriu nasionál ho internasionál, saida maka governu liuliu MCI atu kontinua apoiu nune'e akordu sira-ne'e bele implementa ho di'ak? Sin. Ha'u hanoin Ministériu Komérsiu no Indústria sei kontinua fasilita implementasaun akordu liuhusi mekanizmu monitorizasaun. Sei monitoriza no sei halo kontaktu ba ita-nia setór privadu hirak ne'ebé mak be asina ona akordu, atu nune'e ita bele hatene nia progresu no implementasaun. Depois mós governu sei esforsu halo reforma regulatóriu atu atrai investimentu. Hanesan ita hatene katak ita esforsu daudaun ne'e, nonu governu konstitusionál, esforsu maka'as atu reforma ita-nia setór liuliu atu atrai investimentu. Nune'e fasilita, hafasil ema atu mai investe iha ita-nia rai. No mós apoiu kapasita emprezáriu nasionál, liuliu ita-nia mikro, pekena i média empreza sira, atu hadi'a konkorrénsia iha nivel internasionál. No mós fortalese diplomasia ekonomia atu sustenta relasaun komersiál. Bele esplika kle'an liu kona-ba lei, kona-ba investimentu ne'e. Karik saida maka MCI presiza halo nune'e bele hafasil liu emprezáriu internasionál sira atu mai investe, karik presiza servisu ne'ebé integradu ka, ou lei balu ne'ebé karik durante ne'e seidauk adekuadu ka seidauk suporta di'ak ita-nia emprezáriu internasionál sira atu mai investe iha ita-nia nasaun. Di'ak, hanesan Ministériu Komérsiu Indústria, ami esforsu tomak atu halo reforma ba ita-nia sistema atendimentu. Entaun, iha ne'ebá ami introdús ona, hanesan fulan kotuk, lansa ona sistema rejistrasaun dijitál, lisensiamentu industriál. Entaun, ho dijitalizasaun ida-ne'e, hafasil ema atu halo rejistrasaun iha ne'ebé de'it. Entaun, iha ne'e mós ami servisu hamutuk ho liña ministeriais atu koordena oinsá para rejistrasaun komersiál, fasilita, hafasil liu ema liuhusi dijitalizasaun. Hanesan ita hatene, daudaun ne'e ministériu mós esforsu ona iha e-commerce, atu nune'e hafasil liu ema, hodi bele atrai ema bele mai investe iha ita-nia rai. Ha'u hanoin fatór importante mak reforma iha ita-nia lejizlasaun sira, atu nune'e uniforma, ou mai ho odamatan ida de'it, fasilita ita-nia investór sira, no ita-nia emprezáriu sira atu bele investe, no bele fó servisu ba ita-nia maluk timoroan sira. Durante atividade Expo ne'e la'o, durante loron haat no enserramentu iha dia 1. Karik durante atividade ne'e la'o, saida maka sai hanesan preokupasaun ba emprezáriu internasionál sira preokupa bainhira sira atu mai investe iha ita-nia nasaun? Ha'u hanoin relasiona ho sira-nia preokupasaun, ita-nia setór privadu sira mak hatene liu, hanesan mós ita akompaña iha talk show ida entre ita-nia reprezentante CCI-TL no CCI-TL husi Brunei nian, sira share sira-nia esperiénsia mai ita. Ha'u hanoin importante ne'e, oinsá ema sente seguru atu mai investe iha ita-nia rai. Seguru iha parte ke oinsá ema bele hetan fatin ba investimentu, oinsá koordenasaun ho liña ministeriais, fasilita ema atu hafasil, hanesan ita hatene katak, kestaun rai, sin, kestaun hirak ne'e. Entaun ne'e servisu la'ós Ministériu Komérsiu Indústria nian, ne'e liña ministeriais. Mas ha'u fiar katak nonu governu konstitusionál iha ona ajenda para oinsá atu reforma lejizlasaun hirak ne'e, atu uniforma nune'e bele fasilita no hafasil liu ema bele mai investe iha ita-nia rai. Atu hakbiit setór privadu sira liuliu ita-nia nasaun, hanesan akordu lubuk ida sira halo ho emprezáriu internasionál sira. Maibé durante ita hatene katak sira-nia problema maka kestaun orsamentu, no mós rekursus umanus. Karik saida maka MCI presiza atu tulun nafatin emprezáriu liuliu emprezáriu nasionál sira bele halo investimentu? Di'ak. Hanesan ita hatene, iha eventu ne'e mós ami foku liu ba iha mikro, pekena i média empreza sira. Entaun hanesan iha eventu ne'e ami mós konvida ita-nia speaker ida husi Indonézia, Bali, hanesan Krishna, ne'ebé mak famozu ho oleh-oleh, wainhira ema bá vizita Bali karik sempre hola fatin ne'e, hola sasán iha nia fatin. Entaun ami konvida nia mai atu fahe nia esperiénsia mós ba ita-nia maluk timoroan sira. I iha futuru ami mós sei servisu hamutuk ho Krishna Bali, oinsá atu kapasita ita-nia maluk timoroan sira, atu diversifika ita-nia produtu, liuliu produtu agrikultura sira, atu nune'e bele folin iha merkadu, no bele distribui iha merkadu internasionál. Iha atividade, iha Dili International Trade Expo ne'e, hodi halibur emprezáriu internasionál no nasionál ne'ebé hetan servisu hamutuk entre CCI-TL no mós MCI, husi governu Timor-Leste. Iha eventu ne'e karik asina mós deklarasaun Dili ruma liga ho atividade? Ami la asina deklarasaun ruma, maibé ami akompaña de'it asinatura ba MOU no technical cooperation entre ita-nia setór privadu sira. Setór privadu ne'ebé mak mai husi nasaun viziñu, no setór privadu ne'ebé mak iha Timor-Leste. Husi rezultadu ne'ebé ita hetan, hanesan ohin dehan rezultadu ita hetan. Saida maka MCI atu kontinua halo nune'e atividade ida-ne'e la'ós de'it depois de Dili International Expo tinan ne'e hotu, depois ida-ne'e hotu ona. Maibé ninia kontinuasaun ka sustentabilidade husi atividade sira ne'e bele halo nafatin emprezáriu nasionál no internasionál sira hasoru malu nafatin hodi halo investimentu iha ita-nia rai laran. Di'ak, tuir orientasaun husi Exelénsia Ministru no Vise-Ministru katak nu'udar ministériu ne'ebé mak hola papél komérsiu no indústria, ami nafatin fasilita iha implementasaun, akompañamentu liuhusi monitorizasaun. Halo kontaktu ho ita-nia setór privadu sira hirak ne'ebé maka asina ona akordu, atu nune'e kontinua ba iha implementasaun. Sei nafatin akompaña. Karik ita-nia setór privadu Timor-Leste hirak ne'ebé mak presiza apoiu, ministériu sei hola papél atu kapasita sira, atu nune'e sira mós bele iha koñesimentu ne'ebé mak di'ak, hodi bele partisipa mós iha dezenvolvimentu ba ita-nia rain.